Kancil hewan yang cerdik. Pada satu hari, terlihat burung pipit memakan sebuah donat di atas pohon. Pipit itu makan dengan sangat lahap. Dan ternyata, tanpa disadari si burung pipit, ada seekor kancil yang sedang memperhatikannya. Halo, selamat siang pipit yang cantik. Sapa kancil dengan suara yang ramah. Wow. Hari ini kamu cantik sekali. Matamu begitu bersinar, bulumu begitu halus, warnanya indah. Kamu luar biasa pipit. Mendengar pujian si kancil, burung pipit merasa tersanjung. Dan tanpa disengaja, lepaslah donat tersebut dari paruhnya. Memang dasar kancil ya. Momen tersebut dimanfaatkan kancil dengan sebaik-baiknya. Dengan sigap, donat yang jatuh itu pun ditangkap oleh kancil. Eh pipit, kau tertipu. Sebetulnya aku sangat menginginkan donat ini. Aku tidak tertarik dengan kecantikanmu. Dadah pipit, terima kasih donatnya. Pipit pun tertegun melihat kelakuan kancil. Memang kancil hewan yang cerdik. Aku sangat benci kamu kancil, teriak burung pipit dari atas pohon.